Leis gur e Latha Dracula a th' ann, tha an duine fhèin againn a-staigh san stiùidio. Fàilte, Dracula! Woo! Ciamar a tha thu? Taing mhòr airson cuireadh a chur thugam. Chan ann tric a bhios na cuiridhean a' tighinn. Uill, 's e deagh chothrom a tha seo dhuinne beagan fhaighinn a-mach mu do dheidhinn. Càit a bheil thu a' fuireach? Tha mi air a bhith a' fuireach ann an caisteal fad ceudan de bhliadhnaichean. Seadh, agus dè seòrsa rudan a tha a' còrdadh riut? Dorchadas, fuil, agus marag dhiubh. Uill, tha mi an dòchas nach eil an t-acras ort an-dràsta. An-còmhnaidh acrach. A bheil rudan eile a' còrdadh riut? 'S toil leam ballet, agus a bhith a' coimhead snooker air an telly. Agus dè seòrsa rudan nach eil a' còrdadh riut? Solas an latha. Agus tha allergy agam ri creamh agus airgead, ach an rud as miosa, 's e nuair a tha rudan a' faighinn glacte nam fhiaclan. Seadh, uill, rudan annasach dha-rìribh. Siud bho Dracula.